Nyob zoo, nyob zoo rau ib hnub tshiab rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sab sawv daws. Zoo siab os, hnub no tau rov qab los ntsib nej cov niam cov txiv cov viv ncaus cov saib sawv daws dua thiab os. No ces no kuv tus txiv tsev ho tsis pab hauj lwm no ces wb kuj yog tias wb lub niag vaj qaib no ces kuj tsis tau kho zoo rau ntawm lub niag rooj qho thiab ces qaib pheej tawm tawm thiab os pheej tawm tawm thiab ces no nws tsis pab hauj lwm no ces kuv kom nws los muab lub niag rooj qaib no kho rau thiab. Es tej thaum koj ho xav tias koj tso los koj thiaj tso laib koj cov qaib, koj xav tias koj muab kaw los thiaj kaw laib thiab. Rau qhov tias qaib os no ces wb kuj xyoo no wb kuj los tu tu ces os ces kuj tsis tau vam thiab os. Kuv nyuam qhuav mus thov laib ob peb tug niag tom kuv niam laus los thiab, ho pem nqa laib ob niag nram niam tij los thiab, nqa laib peb niag nram niam tij yom, coj los pub pub ces nyuam qhuav loj xwb os. Tiam sis ob hnub ib ntawd ces wb niag aub kib tseem nyob ces nws cia li muab ib niag tom tuag thiab ces tshuav ob niag ces tshuav plaub niag os. Tiam sis mas cov niag me nyuam qaib ces kuj muaj tus pom thiab ces tej thaum yus kuj xav tias yuav muab kaw los tsis muaj rooj qho zoo ces tsis kaw laib ces tso tso quav rau pem lab npias ces hnub no nws ho yuav los muab lub niag rooj vag no kho rau kom qaib os ho txhob tawm tawm thiab thiaj li tau zoo tso qaib tso os thiab os. Ntev kawg no tsis pom kuv tus txiv tsev. Ib ntus no ces pais ua zog thiab khwv khwv lawm thiab ces twb tsis nrog kuv nyob hauv tsev li ces tab pom peb cov niam tub tas li tau ib ntus no ces yuag yuag kawg lawm, khwv khwv thiab noj mov tsis tau li thiab ces ob hnub no ces xev xij xev xij. Peb cov niam tub ces ho nyob hauv tsev ces ho qhais zog thiab ho qab qab los noj mov li kuv tus me tub hais thiab. Peb ho yog cov tsis tshua khwv ces peb ces qhais, ho kuv tus txiv tsev ces twb ntus no ces kuj tsis khwv khwv npaum cas thiab tab sis mas tsis tshua qab los noj mov thiab ces yuag tas zog li. Ces hnub no ces ho los coj nej los saib wb los ntsia lub rooj qho rooj vag no thiab ho los caum saib peb cov niam tub lub neej dua thiab na. Muab daim txiag no tsis muaj ntsia thawv thiab, daim no ces yog daim thaum ntawd wb tuav tuav rau tsheb xwb yom, ces loj loj thiab muaj ntsia thawv thiab ces yuav los muab tej ntsia thawv no rho thiab tsam ces tej thaum ces yus ho nco qab saib ces ob niag me nyuam ho los tsuj ces ho chob ko taw thiab. Tau muaj peb plaub hnub los no ces los yog yuav luag ib as thiv no yom. Ntawm peb no ces tshav kub tas zog na, tsis no tab sis mas cua loj loj tas zog li os. Cua ces yav sawv ntxov ntawd ces tsis muaj cua na, tab sis yav tsaus ntuj no ces cua mas loj tshaj plaws li nrov vij voog xwb na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntev tsis tau los thaij movie. Ntsia tom no, ua lwm ua laus na, ib ntus no na, yuav yuag los yuav yog ua cas laus li thiab. Yuag mas ib ntus no koj hais yuag. Ntxeev qub li na, ib hnub ces laus ib ntus. Los caum wb nyob rau lub sij hawm thiab yom. Tawm pem qhov twg li thiab, kuv tus txiv los tsis nyob tsev thiab ces peb cov niam tub nyob hauv tsev tas li ces coj nej los saib peb lub neej ua noj ua haus xwb. Saib cas zoo ces ua ntawd. Ua muaj ntsis thawv. Wb los yog wb uas muaj nyiaj no ces wb tseem yuav kho wb lub rooj vag tod tshiab thiab los. Rooj vag tod mas yog tias muab ua sab qhib no ces nyaj yuav tsis tag nyiaj ntau thiab fab yom. Tab yog yuav muab zoo zoo ib yam li no, kuv pom Phauj Sam nkawd lub na, lawv cov ntawd na, lawv swb ntawd mas ntshe ua tag txog xya yim lab thiab ces ntshe wb twb tseem tsis tau muaj nyiaj. Hnub ib txiv laus nkawd tuaj, ne daim xav kab xis luv zog. Txiv laus nkawd cav tsheb tuaj thiab dab laug lawv cav tsheb tuaj ces tsheb twb nkag tsis lawv los no mas lawv liam tsheb nyuaj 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 thiab na. Yuav khoom tej mas lawv liam tsheb nyuaj tshaj plaws. Koj luv zog as. Ntsia kom khov kho rau ua thiaj tsis qhib nyuaj nyuaj yam li kuv hais me tub. Thaum tuaj pub qaib mas mas ntxov. thiab nyuaj thiab cua hlob mas nrawm ci kawg kawg mas meem txom tshaj plaws. Pob kws pub qaib tas thiab os. Laj hnub kuv tseem yuav ib hnab tso sab tod ho. Tab kuv hais cov tsaus ntuj. Pub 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 thawj zog me nyuam qaib los nyob pem no ces hais tias muaj me ab no ces wb cia li tsis muab cov niag qaib tau noj ces tseg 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 ces nteg qe tag. Nteg qe tag tseem tshuav li kaum tawm hnub tom ntej no mam los nyob thiab ces ntshe qaib twb puag qe. Twb muaj cov ntses tawv tshiab koj yuav hauv sav. Nyob lub thoob ne los yog tsis yog cov qub ha? Ntuj, tsis khov na, xav kab xwm. Koj ces rov qab ntsia tug ntoo tav ntawd pem no los mos mos. Ho laib. Cua loj tiag tiag li os, ntawm peb no ces ob peb hnub no ces tsis lam zoo txhuam ntais rau tej li. Cua loj tiag tiag li na. Cua ces nrov vij vij vwg vwg xwb. Muab coj los sim seb cas zoo mas. Ces los sab hauv no ntshe me nyuam qhib yooj yim dua pob. Sab nraum ko ntshe qhib nyuaj. Yuav npai phav los ntsia rau sab ko. Xyov tiag cov niag ncej ko, thaum ntawd cov ncej tsis txaus, wb yuav lawv ncej tsawg zog thiab. Tsis, ho tsis muab niag ntawd txhos rau no tej yom. Koj txiv, koj tau muab cov ntsia thawv coj los ntsia qhov xov hlau koj saib twb plas tas. Plas ntev los kuv twb pom. Kuv twb muab xov hlau tuaj khi khi khi, kuv thiaj tseem cem rau aib tias koj phob tsis kho li ces tsum lauj. Muab ntsia thawv kho ntsia zoo rau yog yuav siv tus ncej ko. Muab tus tod, phob tus tod tsis zoo los? Tus koj tso ib tod, tus tod. Wb los lub roob vaj tod los tseem ua thiab, tab sis tsis tau muaj tsheb loj mas. Tej thaum yuav khoom los muaj, txheeb muaj ze tuaj mas yog tib lub roob vaj qaij roj qaij dej. Ntawd tuaj txog ces lawv nres tsheb ntawd ces lawv rov qab tuaj qab ntawd rau puag nrad lem tsheb nrad lub qab vaj nrad ces nws nyuaj nyuaj. Ntsia ob peb tug mas phob, ntsia ib tug ntsis ntxiv rau saud thiab thiaj li khom. Ntsia twb qho koj. Ntsia kiag rau qhov no. Ntsia rau qhov no phob. Phob ntsia siab siab saud ntsia no. Ntsia no tsawv hauv thiaj khov. Koj ntsia koj ces nws tsis khov nws plam. Cov koj ntoo tawv, yog ntoo phom. Koj ces seb. Mus yuav npe phav, ces koj mus yuav maum kuv laj tsis seb dhau. Koj ua dog ua dig tsis khov. Tawm ua lub qhov rooj na los, ua lub qhov rooj na, koj muab rhuav twg lawm. Lub qhov rooj nyob nram qub tsev na, cov npe phav ntawd na. Mus yuav kiag mas phob ib daim 10 phav, yuav kom zoo ntsis. Ua kuv hais aib os, txhob meem meem txom rau aib wb niam tub pub qaib thiab. Koj ces mus hauj lwm li mus hauj lwm ces txhob tso siab siab koj thiaj nyuam qaib lig hauv tawm tej thaum yus xav kaw kom nws txhob tawm. Ho, tso kiag av hov phob. Tso kiag koj mas qhib mus qhib los ho sim qhib ho. Ua li koj ha ne, tha tso siab siab ntawd li. Yuav kiag mas, yuav kiag ob daim los ntsia thiab rau hais khov, thiab koj thiaj tsis ua meem txom. Ces kuv txiv tsev ho yuav lab daim npe phav no los ces wb ho yuav los mus ntsia rau na, ntsia rau kom thiaj li ib nyuag xab npais. Phob koj tes ib daim 20 phav los ib daim 10 phav? Thaum ntawd wb yuav ib daim 5 phav yom, wb ua tsev. Khoom mas nce ceev tiag khoom. Ces nce. Koj yuav lub hab twg a? Niag daj ntawd tej thaum kuj muaj khoom, ncaj niag niam muaj khoom pheej yig, ncaj niag txiv muaj khoom nplaum na niag txiv a. Ncaj niag niam los. Ob daim 15 ua tham ma das. Niag niam nyuag qhais niag txiv mas yuav khoom niag txiv mas. Kim tau heev. Yog yam yuav tsaus ntuj no mas me nyuam qaib quaj zom zaws, nyuam qaib yuav noj qhauv li thiab, noj a has xwb cov no. Ntsia kom tab tom txaus, qhib mus qhib los txhob meem txom. Khov khov, tsis ua zoo. Ntawd muab tus ntsia thawm hauv, ntsia thawm hauv no. Tsis yog tus ntsia thawm hauv phob, tsis yog tus ntsia thawm koj los? Tus koj na. Daig ne, daig ris. Ub, cov tsaus ntuj luaj li. Sab tod los yeej tsaus ntuj, sab tom no tsaus ntuj li. Thaum ntawd wb yuav cov niag ncej no, wb yuav laib tsawg zog ne, nyiaj tsis txaus wb yuav laib tsawg zog ne. Cov ncej no tsis txaus wb txhom rau vaj qaib lawm, wb cia muab cov niag ntoo, wb cov niag ntoo tawv tawv coj los sib ntsia sib ntsia xwb zoo li niag tsis tshua lab iab heev yom. Laib cov ncej wb xov xov vaj. Tub nqa los ntej hauv no, tso, mus nqa lub lauj kaub puag pem na, nqa lauj kaub puag pem los rau os no nraum koj, nqa lauj kaub los tso. Yog qaib os mas heev tiag tiag li lauj, noj xua los noj npaum, noj pob kws los noj npaum li os, tsis tu los tsis muaj ib tug qaib os li tu los yuav noj li noj qhauv noj li noj khoom heev li heev xwb mas. Tsis txaus yuav qhauv tsis txaus rau os noj. Thau kiag rau lub me me koj thiaj me ntxawg. Ntau ob kuas na, xab pub ob kuas, ob hnub no ob kuas los swm ob kuas tom na. Pas tais koj los aub tseem tom koj puas yog a? Los tug niag plaub hau ntev ntev aub thiaj tom. Cia kuv tus ntxawg los no tso. Ua ntawd koj thiaj tuaj pub qaib yooj yim mos. Los ces xyaum pub qaib lauj. Qaib no mas noj xua heev tshaj plaws li thiab. Npab ces tsis pom kuv tug niag nkauj qaib yog mus puag qe los yog mus twg li. Los tub, koj puas pom meb tus nkauj qaib dub a? Tus Koj qaib dub, dub ib zoo zoo nkauj na, tso nram koj, tso nram koj rau cov qaib koj na. Tsis yog, tus ntawd nws muaj nws ib tug thiab. Nws muaj peb tug nkauj, ib tug dub nciab yam li tus maum poj no, tab sis lub ib zoo nkauj. Tau me ntxawg npaum koj xwb. Mus nqa rov qab mus rau nraud rau o no. Nqa mus rau nraud rau o no rau. Os, koj txiv tsis pom kuv tus maum qaib ntawd tiag tiag koj txiv. Li koj xwb mas, seb qhib puas laib, tub qhib puas laib. Npab, ces tus maum qaib ntawd yog mus puag qe qhov twg los yog pawv na los? Kuv ntshai tsam ces muaj neeg twg lam cuab ntxiab pem tej mus mag ntxiab xwb os thaub. Es zoo koj thaum yus xav muab kaw kom laib yuav kaw cas mas. Kho tsuag ntawm neb muab cov qaib tas los hauv no. Tus niag lau qaib loj ntawd, tais niag lau qaib dub no, cia li nyob tib tug qus qus zoo ob hnub kuv twb pom nrog nrog tus lau qaib nram no ho cas cia tsis pom li na los kuv tus nkauj qaib ntawd na. Zoo li nag hmo, hnub hmo rau nag hmo cia tsis pom li na los. Ntshe tsam tsaus ntuj ntawd muaj tub sab tuaj txhom xwb los qus qus yeej txhom tsis tau thiab na. Koj txiv kho laib koj ces muab cov qaib koj tav los hauv no, muab niag los o no tav mus kuv yuav wb pob kws rau cov qaib noj tsaus ntuj lawm. Ib tug nkauj qaib dub dub zoo nkauj na cas cia tsis pom li. Nyob nram no ne cas zoo li ib tug niag caws caws nram no xwb na los. Puas yog niag no na? Yog kawg cas nyob tib tug niag ntsoos ntsoos ntawd xwb koj txiv, tsis tshua cus ne. Ua cas qus qus tas zog tau hnub no kuv nrhiav tsis pom li, nyob sab tom no ne, tau hnub no nrhiav tsis pom niag qaib ntawd li os. Nyob ntawd xwb os, tab sis cas tus niag tsis ntsej muag tsis tshiab kiag li, tib tug caws caws xyov yog ntshe nws ob hnub nteg nteg qe cas na. Ua saib hnub ib tub tuaj mus luaj luaj ntawd lub niag qe cia nyob ntawd xwb na. Nteg qe pov dawb vog rau ntawd wb mam li tuaj khaws cov qe xwb na. Cov me nyuam qaib me me no ces muaj 12 tug nkaus loj tag los mas tej zaum tau tus puav thiab os. Wb los nyob pem no kuj yog qaib kuj tau chaw ncig dav dav thiab wb ho los nyob yig yig pem no xwb ces ho pub txaus txaus tsuag yus sib thaum yus tsis muaj nyiaj ces yus tsis yuav qhaum tej pub xwb, yog muaj muaj nyiaj yuav qhaum tej yuav a has tej pub pob kws tej pub mas qaib vam vam kawg thiab na. Tseg ob peb tug maum qaib ces nyuam qaib yeej coob coob kawg thiab os sis mas wb tseem nyuam qhuav pib los nyob pem no tau ib tog xyoo ntau no xwb ces mas nyuam qhuav los tu ces nyuam qhuav tu thawj zag yog zag uas kuv hais tias twb nteg qe zom zaws, cov nkauj tiav lau tseem cia los nyob hli ntawd tab sis twb nteg qe zom zaws nyob sab nraud, cov loj loj sab nraud na, es zoo tua noj nyob hli ntawd na. Ces twb nteg nteg qe ntawd ces zag ntawd ces ob peb hnub ntawd ib ntawd cov niag taw daj los cov niag ib ntsau ntawd ces uas kuv niam lawv, kuv niam tuaj thiab tej thaum ho me nyuam nqhis nqaij ces ho pheej muab tua tua tus puav rau me nyuam noj thiab. Ces tshuav muaj plaub tsib tug niag tab sis mas cov nkauj twb loj loj ces twb nteg qe zom zaws ces xyov tseem tshuav kaum tawm hnub tom ntej no ces xyov yuav muab cov qe khaws coj los kib rau me nyuam noj los xyov yog yuav cia nws puag nws li lauj. Koj txiv, tas cov qaib nram koj los hauv no tso, tas tus los o no tawm mus tso kuv pub tso. Tsaus ntuj lawm nws sib sib tog. Tus los o no na. Ya ya tas zog li. Tshuav tus hauv vaj hauv thiab ne, me tub tsis los tas tus hauv vaj hauv na. Tshuav cov nraum koj ne, tas cov nraum koj los mas. Cov qaib na. Noj pob kws keej tiag tiag li cov nyuam qaib no. Me li no xwb los noj noj pob kws tshaj plaws li ces Pub ib nyuag lo zog no ces nws noj pob kws xwb, nws tsis noj a has li. Tus tom no ces nyuam qhuav daug tab sis mas daug dub tsawg tsawg tus tom no. Tus tom no wb hnub kuv tus txiv tsev tseem tias cia nws nyob nws cov nyob hli na twb los nteg qe twb ob zaj me nyuam no. No ces twb daug zoo twb daug puag nram qub tsev mam nqa los ces tu puag thaum mos liab los thiab ces twb loj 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 lawm, twb ua qe kiag no lawm, ob zaj me nyuam lawm. Tav kom nws los no nws kam los kawg. Kaw rau. Loj tsis tais niag lau dub nrad, es tus lau dub nrad kav cov nkauj tag nws thiaj pheej ntshai ntshai nws pheej zas zas ntawm na. No ces yog nyob nram qub zog li thaum peb nyob puag nram ub nrad peb muab sam sam peb ua lau qaib xyom, lau qaib cog, lau qaib sam, lau qaib cog. Tais tus lau dub nram ko, thaum ntawd nws loj tshaj tus lau dub nram ko ho tab sis mas cas nws loj tuaj nws cia ho tais lawm. Ab nws tawm cov tas naj ntawd nws mus nws mas nws mam los nws. Cov me aiv ntawd ces tseem nkag lawm cov qhov tas naj nws mus noj xua nws tsis xav noj pob kws. Ub, koj txiv koj tseem tso a has ntau zog rau lub pob tawb ntawd os. Saib tag kis ntawd ces nas muab noj tag. Koj muaj tus, ho kho kom lub rooj qho ntawd koj kaw tau zoo mas. Kho kom lub rooj qho koj kaw tau zoo os. Tsam no lub hnub tab tom pub tid, zoo nkauj tshaj plaws ua li kuv tus, wb tus muam Hli hais os, xav nyob pem no pom lub hnub poob thiab lub hnub tawm. Kub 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 kub. Cov me aiv ntawd ces niam ntej qe lawm ces nws ntshai cov tom ces qus qus ces tsis kam los noj qhauv li, nkaus puag tom tej xwb. Wb zaj no ces qaib nyob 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 ces qaib muab rau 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 tag li. Cov loj tiag tiag li. Ib co me nyuam qaib dub dub zoo nkauj xiav xiav nqaij xwb cov tom no. Ces cov tom no tseem me me ces ob peb hnub los nyob hli ntawd nyaj yuav loj thiab nyaj yuav zoo tau noj thiab. Cov me nyuam qaib no ces tsis yog me nyuam qaib kaw puaj has, ho nyuam qaib tso thaj mab xaj ces loj no ces kuj loj loj kawg li thiab na. Yog ob hnub ntawd ib hlob nkawd yuav cov niag ntawd txhob no no ncaj txhob ncaj ncaj rau sij hawm no no ntawd no, nws tseem nyob no ntshe ntxiv rau wb cov no mas coob heev os, tab sis mas no no ces wb muab tau noj tag no no ces wb tias tsam tsis hlob no ces muab tau noj tag, tshuav ib tug nkauj daj daj. Koj txiv kho laib los? Koj qhov twg daig rau a? Ua kom lab iaj thiab me nyuam wb thiaj tsis laj laj tuaj pub qaib kuv tus tub hais. Hnub es koj cia muab kho rau dig rau tseem muab daim xav kav xim rau no kuv thiaj muab dawj hlo kuv tias me tub nqa pov tseg. Tas ua koj phob qhov niag no li no tub thiaj muab dawj pov tseg. Niag lau no ntshe laus koj txiv yom. Kuv tias niag lau qaib no ntshe laus. Tsam ob peb hnub ntxiv thiab ne. Koj cov no mas cov me nyuam qaib Thaib no mas tab tom zoo tau noj, cov no qua tshaj qhov qua. Koj tus no twb txawj pov poj na. Tus ntawd txawj pov poj. Twb caum caum kuv cov poj ntawd pov, ob tug lau qaib loj thiab tus lau qaib cog ntawd nws tsis pub pov hab. Ho nws xav pov tshaj plaws os. Tus niag loj loj ib nco ntso ntawd mas tsis pom tab sis tus ib zoo nkauj no txawj pov tshaj plaws. Nrhiav txoj xov hlau loj khi thiab na mas. Daig koj ntej pliag mam li nrhiav tuaj rau. Tsaus ntuj lawm hnub no ces coj nej los saib kuv tus txiv tsev wb ua tej hauj lwm ntawm vaj ntawm tsev no lauj, saib saib peb cov niam tub lub neej no na. No ces tag nrho ib hnub lawm twb ua tsis tau dab tsi li thiab os. No ces nws ho tsis pais hauj lwm no ces los muab lub niag rooj vag no kho kho rau. Mas txom hnub ib nws muab daim niag xav kav xim ua rau xwb mas ua kuv hais cua hlob tuaj mas nrov kig kag kig kag mas peb twb tsis tau zoo nyob tag li ces No nws ho tsis pom hauj lwm ces kuv thiaj txob txob nws tias kom nws los muab ua rau kuv thiaj zoo tua qaib tua os tej, xav kaw qaib kaw os no los thiaj kaw tau, ho xav ua dab tsi los thiaj li ua tau yooj yim no ces nws thiaj muab kho kho rau. Coj nej cov niam cov txiv los caum caum peb cov niam tub li no na, peb mam li sib ntsib dua.